Un wedi sgwennu drio setlo fy merch sy'n jyst mo'n canu Let it go, let it go. Ac yn ddiweddar mae wedi dechrau, wel, bod geiriau eitha gweddol gan rhai hapod mas na, torri'n rhydd, os ydych chi wedi clywed e. Diolch byth, byd o. Grandwch ar Clive gyda H4 i fe, not gwell. Ond mae Sisha wedi dechrau dyfeisio rhai'r geiriau y llinellau dyn nhw'n gwybod. Felly mae The pastor's in my hair yw un dar mae'n canu, ond mae hi'n meddwl in my hair, yn fy ngwallt. The pastor, mae'n gweld Elsa'n rhedeg rownd y coron, a mae'n gweud, the pastor's in my hair. A mae'n licio gwisgo corona. Welodd i ryw ferch yn y parc oedd yn gwisgo tiara. Ac sy'n gwybod sôn Miss Cymru oedd hi, ond nath i weid wrth yngwraig, well, man, sbia ar y pastor. Mae'n gwisgo pastor. Fydd fel, na, tiara coron, na, pastor. So dyna i we, pastor. Ta beth, unwaith mae'n trio setlo, fi'n gweithio all hwn weithio. Y wen a ddaw gyda'r wawr. Mae'r fiwch a'i llôn cwtio yn y beidi, a'r ddafad a'i hoen yn chwyrnu yn lle brefi. A diwrnod arall wedi dod i ben, mae'r nos yn olau gan Leiad Wen. Mae ciwion yn eith yn swatio dan aden, a'r wiwer yn ei gwal rôl dringo'r goeden. A'r lloer yn chwyrnu dros gwrlid y nos, a'r obenydd o ser uwch gwely'r rhos. Mae'r cwn a'r cathod yn hepian breuddwydion a'r llygod yn breuddwydio am bati o friwsion. Ond mae'n bryd i ti fynd i gysgu yn awr, i ddisgwyl y wen a ddaw gyda'r wawr. Diolch.